Siku ndugu inakuja, dunia taomboleza kurudi kwa Bwana Yesu dunia hii. Siku ya matetemeko, baridi kali itavuma pande zote za dunia, ole wetu. Siku ndugu inakuja, dunia taomboleza kurudi kwa Bwana Yesu dunia hii. Siku ya matetemeko, baridi kali itavuma pande zote za dunia, ole wetu. Siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. hivyo tengeneza moyo wako, atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. Tengeneza moyo wako, atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. Ole wetu duniani, shetani yuko mbioni, ajua wakati wake umekwisha. Amewadanganya wengi, amepata kundi kubwa, jihadhari ndugu yangu uepuke. Ole wetu duniani, shetani yuko mbioni, ajua wakati wake umekwisha. Amewadanganya wengi, amepata kundi kubwa, jihadhari ndugu yangu uepuke. siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. Tengeneza moyo wako, atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. Tengeneza moyo wako, atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. tengeneza moyo wako, atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. Tengeneza moyo wako, atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. siku ndugu ya kutisha, wenye dhambi wote wataomboleza. washindi kwao ni furaha, watakapomwona Yesu mawinguni. Tengeneza moyo
atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. Tengeneza moyo wako atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele. Tengeneza moyo wako atakaporudi Bwana kamlaki mawinguni siku hiyo. Shetani na wenye dhambi watatupwa jehanamu, zawadi yao ni moto wa milele.